Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár mucárikine hozorot ókkol bála asó buli acá gorí, alhamdulillah, bála así. Te noóile onoráre fañssúa foijjonto sébok diya giyé. Te noóile aziya cúru óibo de 6 lombor sébok. 6 lombor sébok íba dator cómmonde. Kiyá? Mukárec ókkol ziín niki sámne aibó, yar uore 7 lombor sébokot éçe kessú zir becíccá húruf ókkol dat loiyóre bazíyoré neelé de asé. Zir dat loiyóre bazí, endilla dat loiyóre taallukat asé de húruf ókkol bicí asé. Etolla age dat honnúare hondilla hoó, yián añára fuaindóre zana diyum, nize zanim incállah. Te noóile 6 lombor sébok óilde, Bismillahir Rahmanir Rahim. دانتوں کے بارے میں ہے۔ 6 lombor sébok, 6 lombor sébok دانتوں کے بارے میں ہے۔ 6 lombor sébok óilde dator cómmonde. En óile dat hoó asé? Kule dat asé de 32. Kule dat asé de 32. کل دانتوں کے چھ نام ہے۔ E zedún 32 dat asé, hár datolla sóuwan nam asé. En óile ek lombor sanaya, dui lombor rubai, tin lombor anyab, sair lombor dawahik, fañs lombor tawahin, só lombor nawajid. Te en óile iín hará hará hoó, kiyóre hoó de iín tofsil lamba óibo buli onoráre añí ende zubane hoói dir. Sanayar mani óilde sanaya hoó de esnain ottu, Arabir mazé esnain hoó de duiyóre. Te en óile e duwá fáça dat din niki añára Ruáingga hotár mazé fáça dat hoói, e dunúare hoó de sanaya. Kiyá duwá? E fáça zura duijja duwá de tolla, iínoré sanaya buli hoó esnain ottu. Dui lombor rubai. Rubai mani arba, arba mani sair. Te en óile sanayar eçá húttu uggúa, eçá húttu uggúa. Duwá niki? Lamattú sanayar eçá húttu uggúa, eçá húttu uggúa. Yá sairgúa óiye de tolla rubai hoó. Tin lomboror mazé anyab. Anyab kiyólla hoó? Unubunor maana óilde muinna. Aksar maincóttu endilla sanaya rubai baade kuñir dat buli hoó muinna de tolla, añí muinna dóil gorí diyí zí onoráre. Rubair baade zibá asé íbaré anyab buli hoó de kiyólla, muinna de tolla. Sair lomboror mazé dawahik, anyabor baade dawahik. E dawahik kiyólla hoó? Dahaka yadhakur maana óilde háñcon, háñcile cúrur zibá niki ki asé, marir dat asé, baade dahá za de tolla dawahik buli hoó. Fañs lombor tawahin. Tawahin mani pisne wali dat, zeto doro jinis óuk, endilla suwari asé, tetor dana asé, en endilla doro jinisor uddá ficí fele de tolla, e tinnúa dat iínoré tawahin buli hoó. Enle pisne wali dat, ficí fele de endilla dat. Só lomboror mazé nawajis, zibá niki akkuari dat hoó añára ahírittu. Añára hotár mazé akól bati ó de tolla akkuari dat uiththé de en hoói. Te en óile íba baás kiyóttu no uçé, baás kiyóttu uiththé endilla asé. Uçé de óile 32, 30 duwá, akkuari dat no uçé de óile 30. En óile kule dat óile 32, 30 duwá añára faiyí. En óile ehón uoror datoré ki hoó, lamar datoré ki hoó? اوپر دانت کو علیا اور نیچے دانت کو، نیچے کو سفلیٰ کہتے ہیں۔ Dat hoi no di de, baiththá mazé likí de. اوپر دانت کو علیا اور نیچے کو سفلیٰ کہتے ہیں۔ Uoror datoré uliya hoó, lamar datoré sufla hoó. Te en óile uoror gún añára sanaya hoilé sanaya uliya hoiyum, rubai hoilé rubai uliya hoiyum. En óile lamar gúnor dóile sanaya sufla, rubai sufla, anyab sufla, endilla hoiyum añára. Te en óile 32 دانتوں میں کچھ چھوٹا ہے۔ 32 dat asé, eçé kessú cóñço. اور کچھ بڑا ہے, ar kessú óilde dhoóñr. Eén óile Urdur mazé cóñçoré ki hoó, dhoóñroré ki hoó, ar ir mazé cóñçoré ki hoó, dhoóñroré ki hoó, íin aiyér. اردو میں چھوٹا کو دانت کہتے ہیں. Urdur mazé cóñço dáñtoré hoó de dañt. Dal alif nun ta, dañt hoó. بڑا کو ڈاڑھ کہتے ہیں. Boro dañtoré hoó de dháñr, dhal alif ra ha, ڈاڑھ کہتے ہیں. Boro dañtoré hoó de dháñr buli hoó. عربی میں چھوٹا دانت کو اسنان کہتے ہیں. Arabir mazé cóñço dañtoré hoó de asnan. Cóñço dañtoré ki hoó de Arabir ze asnan en hoiyí mara. بڑا کو اضراس کہتے ہیں. Dhoóñr dañt zin naki marir dañt asé, inor hoó de beggúnoré hoó de zin boro dañt asé, inoré adras buli hoó. دانتوں کی نقشہ یہ ہے. Onorár yar baade nokcá yó diyé onoráre. Só ziya. Fáça dañt e dunúwaiya. E dunúwaré sanaya buli hoó. E dunúwaré sanaya buli hoó. Eçé hottú uggúa, eçé hottú uggúa. Ikká faittókko ziya. Ikká faittókko. En óile ibáre yó sanaya hoó, dunúwa sanaya, dunúwa fáça dañt añára Ruáingga hotá dunúwaré hoó de sanaya hoó. Sanayar dhákottú ibáre robai hoó. Robaiyar dhákor goré aniyab hoó. Aniyafor dhákor goré dohék hoó. Ya cúru óiye ziya, marir dañt cúru óiye ziya. Baiththá baiththá no dehó de, caiththá caiththá ziya. Te en óile yián túroti marir dañt ziya dohékor yián túroti. Dohékor yián túroti marir dañt cúru. En óile tinnúare hoibo de towahen. Akkuwari dañt zibáre hoó ibáre nawajis, nawajis en hoibo. En óile uoror gúnoré uliya hoibo, lamar gúnoré sufla hoibo. En óile bandhák dhendhák, bandhák dhendhák, endilla óibo de ziya. En óile eçé hottú zin, eçé hottú yó ín, eçé hottú zin, eçé hottú ín. Etolla lamattú de uorottú onorá ek part lekí diyé de. Onorá zano de manúic. E hísafe onorá buzí faribá. Te en óile uoror gúnoré uliya hoiyúm, lamar gúnoré sufla buli hoiyúm. En óile sanaya sufla, robai sufla, aniyab sufla, dohék sufla, towahin sufla, nawajis sufla en hoiyúm de ziya. Te en óile incállah onorá buzí faijjó buli acá gorír. Añí sebok hótom gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.